ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምናላችሁ። ይህ የ8ኛ ክፍል ኬሚስትሪ ዩኒት 5 ካልኩሌሽን ቤዝድ ኦን ፎርሙላስ የሚለው ዩኒት ነው ማለት ነው። በዚህ ዩኒት ውስጥ 5 የሚደርሱ ሰብ ቶፒኮች አሉ ወይም መን ኮንተንት የምንላቸው ማለት ነው። ኢንትሮዳክሽን አለን፣ አቶሚክ ማስ፣ ሞለኪውላር ማስ ኤንድ ፎርሙላ ማስ እንዲሁም the mole concept የሚል next percentage composition of compounds የሚል አለ and finally determination of formulas የሚል ቶፒክ አለን ማለት ነው። ሶ እነዚህን ቶፒኮች ላይ ትኩረት አድርገን የምንወያይ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ከዛ በፊት እንግዲህ ክቡራን የዚህ ቻናል ተከታታዮች ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረግና እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ እንዲደርሱ የደወል ምልክቷን በመጫን ቤተሰብ እንዲሆኑ በአክብሮት ጠይቃለሁ ማለት ነው። ቀጥታ ወደ ትምህርቱ ገባለሁ። እንግዲህ የመጀመሪያው ቶፒክ ኢንትሮዳክሽን ነው የሚለው ኬሚካል ፎርሙላ is a shorthand representation of the composition of molecules or compounds። እንግዲህ የሆነን ኮምፓውንድ ወይም ሞለኪውልን አጠር ባለ መልኩ ሪፕሬዘንት የሚያደርግልን ምን እንለዋለን? ኬሚካል ፎርሙላ እንለዋለን ማለት ነው። it can be a combination of chemical symbols and numbers። ሶ ኬሚካል ፎርሙላ ምንድን ነው የያዘው? ኬሚካል ሲምቦሎችን እና ቁጥሮችን ይዟል ማለት ነው። ኬሚካል ፎርሙላ ኦፍ ኤ ኮምፓውንድ አሎይስ ኮንቴን ኬሚካል ሲምቦልስ ኦር ኦፍ ቱ ኦር ሞር ዲፈረንት ኤሌመንት ማለት ነው። ስለዚህ ከሁለትና ከዛ በላይ የሆኑ ኤሌመንቶችን ኬሚካል ሲምቦል እንዲሁም ምን ይዟል? ቁጥሮችን የያዘ ምን እንለዋለን? ኬሚካል ፎርሙላ እንለዋለን ማለት ነው። ሶ a chemical formula of a compound provide information about four things። እንግዲህ አራት የሚደርሱ መረጃዎችን ይነግረናል ኬሚካል ፎርሙላ። የመጀመሪያው what the compound is ኮምፓውንዱ ምን እንደሆነ ይነግረናል። next types of element that make up that compound እንግዲህ ኮምፓውንዱ የተሰራበት ኤሌመንት ምን እንደሆነ ኬሚካል ፎርሙላው ይነግረናል ማለት ነው። then the proportion by which atoms of the constitute element combined to form the compound in terms of numbers of atoms or in terms of mass of each element። አሁን ደግሞ ምኑን ሊነግረን ይችላል ማለት ነው? ፕሮፖርሽኑን ይነግረናል ማለት የተለያዩ ኤሌመንቶች ኮምባይን ሲያደርጉ አንዱ ኤሌመንት ከሌላው ኤሌመንት ጋር ያለውን ሬሾ ዲተርማይን ያደርግልናል ማለት ነው። ፋይናሊ ዋት ሞለኪውላር ማስ ኦር ፎርሙላ ማስ ኦፍ the compound would be የሚለውንም ምን ያደርግልናል? ዲስክራይብ ያደርግልናል። እስኪ ምሳሌ እንይ። ለምሳሌ ማን አለን? ሶዲየም ክሎራይድ አለን። ሶዲየም ክሎራይድ እንግዲህ የመጀመሪያው ምን የሚለው ዋት ኢዝ the compound የሚለው ሪፕሬዘንት the compound of sodium chloride NaCl የሚለው እንግዲህ ማን ይጠቁምልናል? ሶዲየም ክሎራይድን ሪፕሬዘንት ያደርግልናል ማለት ነው። ሁለተኛ the type of element that make up the compound ለሚለው ምን አይነት ታይፕ ነው ለሚለን ደግሞ tell that the compound is formed from the combination of sodium and chloride መሆኑን ይነግረናል ማለት ነው። እንግዲህ ይሄ ፎርሙላ then indicate the ratio of atoms of sodium to chlorine። ኦኬ ለሶስተኛው ይሄ ይሆናል ማለት ነው። ሶዲየም ቱ ክሎሪን እንግዲህ ሬሾ አንድ ነው፣ 1:1 ነው። ኦር በማስ ሬሾ ካየነው ደግሞ ሶዲየም ቱ ክሎሪን ስንት ይሆናል? 23 ሬሾ 35.5 ይሆናል ማለት ነው። then finally tell the formula mass of sodium chloride to be 58.5 atomic mass unit እንደሆነ ይነግረናል ማለት ነው። ማን ይሄን የሚነግረን? ይሄ NaCl የሚለው ማለት ነው። ወይም አቶሚክ ማስ ዩኒቱ ወይም ሞላር ማሱ 58.5 ግራም እንደሆነ ኢንዲኬት ያደርጋል ማለት ነው። እንግዲህ ፎርሙላ so the information that we get from the chemical formula enables us to carry out different calculation. okay this calculation may include determining the molecular mass, formula mass, molar mass and the percentage by which mass of each element in the compound። እንግዲህ እነዚህ ሞላር ማስ፣ ፎርሙላ ማስ ምናምን የሚሉትን ነገሮች ወደ ስር የምናያቸው ወደ ታች ስንወርድ የምናያቸው ነገሮች ናቸው ማለት ነው። in addition to this we can also get information about how much compound is used up in a particular reaction from the equation representing the reaction። እንግዲህ በኬሚካል ሪያክሽን ጊዜ
ምን ያክል percentage of the reactant is participate in the reaction የሚለውንም ይነግረናል ማለት ነው። እንግዲህ በኬሚካል ሪአክሽን ጊዜ ሙሉ በሙሉ ሪአክታንቱ ፓርቲሲፔት ሊያደርግ ይችላል። የተወሰነ ፐርሰንቱ ለምሳሌ 60% of the reactant may participate in a certain reaction. so ምን ያክል እንደሆነ ኢንፎርም ያደርገናል ማለት ነው። ስለዚህ ኔክስት ቶፒክ ላይ እንገባለን። አቶሚክ ማስ፣ ሞላር ማስ ኤንድ ፎርሙላ ማስ ላይ ጠቃቅሰናቸው መተናል። አሁን ዲቴል የምናየው ይሆናል ማለት ነው። የመጀመሪያው አቶሚክ ማስ ነው። አቶሚክ ማስ in grade 7 you have learned that atom is the smallest natural particle of an element ብለን ስለ አተም እንዲሁም ሰብ አቶሚክ ፓርቲክሎች ዝርዝር አይተናል 7ኛ ክፍል ላይ ማለት ነው። since atom is very small, it is actual mass also too small. Okay, for example, the mass of one atom of oxygen is 2.657 times 10 raised minus 23 gram ነው የኦክሲጅን እንግዲህ አንዱ አተሟ ማለት ነው። while the mass of one atom of carbon is 2 times 10 raised minus 23 gram ይሆናል ማለት ነው የካርበን ደግሞ። thus very small atomic mass are inconvenient for use of chemical calculation. Because of this inconveniency, the actual or real atomic mass is replaced by relative atomic mass. እንግዲህ ሪሉ በማን ተተክቷል ማለት ነው? በሪላቲቭ አቶሚክ ማስ ተክተነዋል ማለት ነው። relative atomic mass of all other atoms have been determined in the relation to defined standard. ስለዚህ እዚህ ላይ ካርበን 12 የሚል ኤሌመንት ይዙልኛላችሁ። The carbon 12 atom has been chosen as a standard by International Organization of Science. እንግዲህ ሪላቲቭ አቶሚክ ማስ ማለት ሪላቲቭ አለ ማለት ንጽጽራዊ ነው። አንዱን ከአንዱ ሪላቲቭሊ ወይም በንጽጽር ስለሆነ የምናየው እንደ ሪፈራንስ ማን እንጠቀማለን? ካርበን 12ን እንጠቀማለን ይላል። እንግዲህ ሳይንቲስቶች የተስማሙበት ነው ካርበን 12 እንዲጠቀሙ ማለት ነው። so a single atom of carbon 12 is arbitrarily assigned a mass of 12 atom mass unit እንደሆነ ተወክሏል ማለት ነው። the atom mass unit is symbolized by AMU. one atomic mass unit is exactly equals to 1/12 of the mass of carbon 12 atom ማለት ነው እንግዲህ so 1 AMU ማለት ነው 1/12ኛ times mass of carbon 12 atom ማለት ነው and the mass of an atom expressed in atomic mass unit is the atomic mass of the atom ይለናል ማለት ነው። due to the very small size of the atom, atomic mass are not measured in gram or kilogram but atomic mass unit. so አሁን እንግዲህ አቶሚክ ማስ በምንድን ነው የሚለካው? በኪሎግራም ወይም በግራም አይደለም። ቢኮዝ ሳይዙ በጣም ትንሽ ስለሆነ ሌላ መለኪያ ያስፈልጎታል። እሱም ማን ይባላል? አቶሚክ ማስ ዩኒት ይባላል ማለት ነው። ሶ አንድ አቶሚክ ማስ ዩኒት ስንት ነው? 1/12 the mass of carbon 12 atom. ኦኬ የካርበን 12 አተምን ማስ 1/12ኛ ነው ማለት ነው። Conventionally, scientists do not assign the unit to atomic mass. Atomic mass ምን የለውም ማለት ነው? ዩኒት የለውም። ሞላር ማስ or ፎርሙላ ማስም እንደዛው። ሶ እነዚህ ነገሮች እንግዲህ አቶሚክ ማስ፣ ሞላር ማስ፣ ፎርሙላ ማስ የሚባሉ ነገሮች ምን የላቸውም? ዩኒት የላቸውም። ሳይንቲፊክ ኮሚኒቲው ዩኒት አልሰጣቸውም ማለት ነው ለነዚህ ተርሞች። Most elements occur naturally as a mixture of isotopes. The percentage of each isotope in a natural occurring element is nearly always the same, no matter where the element is found. Atomic mass for the element which are included in the periodic table are average for those naturally occurring mixture of አይዞቶፕ ይለናል። እንግዲህ ኤሌመንቶች ብዙ ጊዜ ኦከር የሚያደርጉት እኔ ሚክስቸር ኦፍ አይዞቶፕ ነው ይለናል። ናቹራሊ ኦከር የሚያደርጉት አይዞቶፖች ደግሞ ምን አላቸው ማለት ነው? ተመሳሳይ የሆነ አቶሚክ ማስ አላቸው ይለናል እዚህ ጋር። አቨሬጅ አቶሚክ ማስ is the weighted average of the atomic mass of
the natural occurring isotopes of the element ይለናል። Okay, average atomic mass is weighted average of the atomic mass of naturally occurring isotope of the element. Calculation of average atomic mass depends on the mass and relative abundance of each isotope. እንግዲህ ምንድነው የሚለን እዚህ ላይ አንዳንድ ኤሌመንቶች አይዞቶፕ አላቸው። ያ ማለት ዲፈረንት ነምበር ኦፍ ኒውትሮን ማለት ነው። ያ ማለት በሌላ ቋንቋ ደግሞ ምን ማለት ነው? ማስ ነምበራቸው የተለያየ። ለምሳሌ ሃይድሮጅን 3 አይዞቶፖች አሉት። ያ ማለት 3 የተለያዩ ማሶች አሉት ማለት ነው። ስለዚህ አቬሬጁን ለማወቅ አቬሬጅ አቶሚክ ማሱን ለማወቅ እያንዳንዱ አይዞቶፖች በምን ያክል ፐርሰንቴጅ ናቹራሊ ኦከር ያደርጋሉ የሚለውን ማወቅ መቻል አለብን። ለምሳሌ ሃይድሮጅን 1 ምን ያክል ፐርሰንት ነው አቬይላቢሊቲው ወይም አበንዳንሱ፣ ሃይድሮጅን 2 ምን ያክል ነው፣ ሃይድሮጅን 3 ምን ያክል ነው የሚለውን ማወቅ አለብን። ከዛ በፐርሰንቴጁ አባስተናካፍለን የምናመጣው ውጤት which is called average atomic mass እንለዋለን። በሌላ በኩል ለምሳሌ ክሎሪን 2 አለው፣ ካርበን 3 አለው። ያ ማለት ካርበን 12፣ ካርበን 13 እና ካርበን 14 የሚባሉ አይዞቶፖች አሉ። ስለዚህ ይህንን አይዞቶፕ ፐርሰንቴጅ አቬይላቢሊቲውን ማወቅ መቻል አለብን ማለት ነው አቬሬጁን ለማወቅ። እስቲ ምሳሌ እንስራ። Naturally occurring copper consists of 2 isotopes with atomic mass of 63 AMU and 65 AMU, that is atomic mass unit ማለት ነው, which have a relative abundance of 69.17% and 30.83% respectively. What is the average atomic mass of copper? እንግዲህ ኮፐር ሁለት አይዞቶፖች አሉት ይለናል፣ ባለ 63 እና ባለ 65 አቶሚክ ማስ ዩኒት ያላቸው። 63ቱ ስንት ፐርሰንት ነው? 69 ኦልሞስት 69 ነጥብ ምናምን ይላል። 69% ያክል ነው እንግዲህ 63 AMU። 65 AMU የምንለው ደግሞ 30.8% ያክል አቬይላቢሊቲ ያለው ማለት ነው። ሶ የተጠየቀው ምንድነው አቬሬጅ ማስ ኦፍ ኮፐር ስንት ነው ይለናል ማለት ነው። እሱን እንዴት ነው የምናገኘው? To calculate the average atomic mass of copper, multiply the mass of each isotope by its relative abundance and add the product ይለናል። So average atomic mass of copper ማለት average atomic mass of copper ማለት 63 ሲባዛ በፐርሰንቴጁ፣ ያ ማለት 63 ምን ያክል ፐርሰንቴጅ አለው? 69.17%። ኦቨር 100 ማለት ፐርሰንት ስለሆነ ነው። ሲደመር 65 ሲባዛ በ30%፣ ያ ማለት በ30.83 ሲካፈል ለ100 ማለት ነው። ሶ ውጤቱ ስንት ይመጣል? ይሄኛው 43.577 ሲደመር 20.03 which is 63.6 AMU ይሆናል ማለት ነው። ሶ ምን ማለት ነው? አቬሬጅ አቶሚክ ማስ ኦፍ ኮፐር is 63.6 አቶሚክ ማስ ዩኒት ነው ማለት ነው። ኦኬ and here is molecular mass and formula mass። ምን ማለት ነው ሁለቱ? molecular mass is the sum of relative atomic mass of the individual atom it contains። የምኖች ድምር ነው፣ የሪላቲቭ አቶሚክ ማስ ድምር ውጤት which is called molecular mass። The term molecular mass refers to the mass of the molecule of an element or a compound. Okay, the mass of ምን ይለናል? The molecule of the element or a compound. It is used to describe the mass of a molecules of the element and covalent compound ይለናል ማለት ነው። So ionic compound do not exist as a molecule። ionic የሚባሉ ኮምፓውንዶች በሞለኪውል መልክ አይቀመጡም። Thus we do not use the term molecular mass to describe the mass of an ionic compound. Instead we use the term formula mass. Okay, ለአዮኒኮች ምን እንጠቀማለን? ፎርሙላ ማስ። ከአዮኒክ ውጭ ለሆኑ ደግሞ ሞለኪውላር ማስ እንጠቀማለን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ፎርሙላ ማስ እና ሞለኪውላር ማስ ልዩነቱ ገባን። ሞለኪውላር ማስ ማለት ነው አዮኒክ ኮምፓውንድ ላልሆኑት ኮቫላንት ኮምፓውንዶች እና ኤሌመንቶች የምንጠቀመው ሲሆን ፎርሙላ ማስ ደግሞ ለአዮኒክ
የምንጠቀመው ነው። ምን ይለናል እዚህ ላይ? ፎርሙላ ማስ is the sum of the mass of each kind of atom or ion of elements in a formula of the compound ይለናል። ስለዚህ ለአዮኖች የምንጠቀመው ፎርሙላ ማስ ሲሆን ለሌሎች ደግሞ ምን እንጠቀማለን? ሞለኪውላር ማስን እንጠቀማለን ማለት ነው። So it is the mass of the ion present in their lowest possible ratio of whole numbers ይለናል ማለት ነው። And calculating molecular mass and formula mass. So how to calculate molecular mass and formula mass? In order to calculate molecular mass or formula mass, we use the following steps. Okay, there are certain steps here. The first step is identify each kind of atom present in the formula of the compound or molecule. Next, decide the number of each kind of atom per formula. Then multiply the number of atoms with their respective atomic mass to get the total mass of each element in the molecule or a compound. And add all the product obtained in the step 3 to get the molecular mass or formula mass ይለናል። ኦኬ ለምሳሌ እስቲ አንድ ምሳሌ እንስራ። ካልኩሌት the molecular mass of the molecule of white phosphorus that is P4 ማለት ነው። አቶሚክ ማሱ ስንት ነው? 38 ተሰጥቶናል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን አራቱን ስቴፖች አፕላይ እናደርጋለን። የመጀመሪያው ምንድነው የሚለን? identify each kind of atom present in the formula of the compound or molecule ይለናል። So step 1 the only atom present in the molecule is phosphorus ብቻ ነው ኤሌመንቱን አይደንቲፋይ ስናደርግ። ሁለተኛ decide the number of each kind of atom or per formula። እንግዲህ number of ፕሮቶኑ ስንት ነው? number of phosphorus ስንት ነው? phosphorus atom 4 ነው። Okay, then multiply each number of atom with respect of their atomic mass ይለናል። እንደምታዩት 31 ተሰጥቶናል ማሱ 4 ሲባዛ በ31 124። ፋይናሊ ምን ይላል? add all the product obtained in step 3 to get the molecular mass or formula mass ይለናል። ብቻውን ስለሆነ ራሱን እንደምራለን ራሱን ብቻውን እናስቀምጣለን ማለት። ስለዚህ ሞለኪውላር ማሱ ስንት መጣ? 124 AMU ወይም 124 አቶሚክ ማስ ዩኒት ይመጣል ማለት ነው። Next example, what is the formula mass of aluminum sulfate? Atomic mass of aluminum 27, የሰልፈር 32 and oxygen 60 ተሰጥቶናል። ኦኬ የዚህም ፎርሙላ ማስ እንፈልጋለን። So እንግዲህ element present aluminum, sulfur and oxygen. So በመጀመሪያ ምን ነው ፈልጉ የተባለ? ፎርሙላ ማስ ፈልጉ ተባለ ማለት የተሰጠን ኮምፓውንድ ምንድነው ማለት ነው? አዮኒክ ኮምፓውንድ ነው ማለት ነው። ግን አዮኒክ ኮምፓውንድ ባይሆን ኖሮ ሞለኪውላር ፎርሙላን ነበር ካልኩሌት የምናደርገው ማለት ነው። ኤኒዌይስ ኔክስት ስቴፕ ላይ ስንሄድ ነምበር ኦፍ አተምስ የሚለን አሉሚኒየም ስንት ነው? 2፣ ሰልፈር 3፣ ኦክሲጅን 4 ሲባዛ በ3 12 4 ሲባዛ በ3 12 and step 3 total mass of each element የአሉሚኒየም 2 ሲባዛ በ27 የሰልፈር 3 ሲባዛ በ32 የኦክሲጅን 12 ሲባዛ በስንት 12 ሲባዛ በ16 equals to 192 so finally formula mass of aluminum sulfate ስንት ሆነ ማለት ነው? 54 ሲደመር 96 ሲደመር 192 which is equal to 342 atomic mass unit ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ እንደምታዩት አሁን እዚህ ኤክሰርሳይዝ ላይ ምን ይላል መሰላችሁ? calculate molecular mass of each of the following ኦኬ እነዚህ የምትዋቸው ኤሌመንት ኮምፓውንዶች በሙሉ አዮኒክ ኮምፓውንድ አይደሉም። እዚህ ላይ ያሉት ደግሞ ፎርሙላ ማስ ይላል። ፎርሙላ ማስ ለአዮኒክ ኮምፓውንድ ነው። እንደምታዩት ካልሲየም ናይትሬት፣ ማግኒዚየም፣ ባሬት ምናምን እያለ እዚህ ላይ ያለ የተዘረዘረ ነገር በሙሉ ማለት ነው። እነዚህ ምን እንላቸዋለን?
አዮኒክ ኮምፓውንድ እንላቸዋለን ማለት ነው። አዮኒክ ኮምፓውንድ ባጭሩ ከሜታል እና ከነን ሜታል የተሰራ ኮምፓውንድ ማለት ነው። ኦኬ ሶ ወደሚቀጥለው ቶፒክ እናልፋለን። ምን ይለናል? ሞል ኮንሰፕት። the mole concept. We may group different items in dozen or gross. እንግዲህ የሆነን ነገር በሆነ ነገር ማለት የሆነን አይተም በዶዘን ወይም የሆነ በማሸጊያ ነገር ልናስቀምጥ እንችላለን። Analogous to grouping of items, particles like atoms and molecules are grouped in a mole in chemistry. ልክ እንደዛ ሁላ ነው እነዚህን አይተሞች ላይክ አተምን ሞለኪውልንም ኬሚስትሪ ውስጥ በግሩፕ የምናስቀምጣቸው ልክ የሆነ እኛ የምንፈልገውን አይተም በሆነ በዶዘን እንደምናስቀምጠው አይነት ነው ወይም በሆነ ግሮስ እንደምናስቀምጠው አይነት ማለት ነው። ሶ atoms and molecules are very small. A scaling factor which is called mole is used to convert their small mass into mass in gram. ኦኬ አሁን እንግዲህ አተም እና ሞለኪውል እጅግ በጣም ትናንሽ ስለሆኑ ዋጋቸውን ወይም ቫልዩአቸውን በኪሎግራም በግራም መጥቀስ አንችልም። ስለዚህ instead of that ምን እንጠቀማለን? ሞል የሚል ነገር እንጠቀማለን ማለት ነው። So the mole provides the basis for relative masses in gram to a number of atoms or molecules or formula unit. ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው? ለምን ቤዝ ሆኖ ያገለግላል ማለት ነው? ለነምበር ኦፍ አተምስ ለሞለኪውልስ እና ለፎርሙላ ዩኒት ልክ እንደ ዩኒት ወይም አዝ ኤ ግራም ሆኖ ያገለግላል ማለት ነው። የሚለው ምንድን ነው? the mole provides the base for relating mass in gram to a number of atoms, molecules or formula units ነው የሚለን። ስለዚህ a mole is the amount of substance that contain the same number of particles as the number of atom is exactly 12 gram of carbon 12. እንግዲህ ቅድም ላይ እንደገለጽኩላችሁ አንድ አቶሚክ ማስ ዩኒት ማለት 1/12 of carbon 12. ካርበን 12ን እንደምንድን ነው የወሰድነው? እንደ ሪፈረንስ አድርገን ነው የወሰድነው። ሶ አሁንም የሚለን ሞል ማለት the amount of substance ነው that contain the same number of particles at the number of atom in exactly 12 grams of carbon 12 እንደሆነ አድርገን ለምሳሌ 12 gram of carbon 12 contains an Avogadro number of carbon 12. Avogadro number ማለት ነው 6.022 times 10 raised to 23 ማለት ነው። Okay, so a mole of any substance is a group containing this number of particles of that substance, whether the particle ምን ሊሆን ይችላል? atom, molecule or ion ሊሆን ይችላል። Thus, one mole of atoms contain 6.022 times 10 raised to 23 አተም ይዛል ማለት ነው። እንግዲህ አንድ ሞል ይሄን ያህል አተም ይዛል። በጣም ትልቅ ቁጥር ነው እንደምታዩት። አንድ ሞል ይሄን ያህል ቁጥር መያዝ ይችላል። one mole of molecule contain 6.022 times 10 raised 23 ምን ሞለኪውል ሊይዝ ይችላል ወይም አተም ሊይዝ ይችላል ማለት ነው። ወይም ምን ሊይዝ ይችላል? ፎርሙላ ዩኒት ሊይዝ ይችላል። ኦኬ one mole of anionic compound ምን ሊይዝ ይችላል? 6.022 times 10 raised to 23 ፎርሙላ ዩኒት ሊይዝ ይችላል ማለት ነው። So the mass of one mole of atom, okay, one mole of molecule and one mole of ionic compound is equals to the atomic mass of molecular mass and molar mass expressed in gram respectively. Okay, አሁን የሚለን እንግዲህ ምን ይላል? the mass of one mole of an atom, one mole of molecular እንግዲህ ማንን ነው የምናመሳስለው? one mole of an atom ከማን ጋር? አቶሚክ ማስ ጋር እኩል ነው። one mole of molecule ደግሞ ከሞለኪውላር ማስ ጋር እኩል ነው። one mole of ionic compound ደግሞ ከፎርሙላ ማስ ጋር እኩል ነው የሚለው። ኦኬ ስለዚህ ኤግዛምፕል ስናይ one mole of carbon atom has a mass of 12 gram. one mole of water molecule ያ አተም ነው
1 mole of matter molecule ደግሞ has a mass of 18 gram 1 mole of sodium chloride has a mass of 58.5 gram ይለናል። So the mass of 1 mole of atom molecule or compound is called molar mass እንለዋለን። molar mass 1 mole of ተሆነ 1 mole of atom ወይም ሞለኪውል ሊሆን ይችላል ወይም ኮምፓውንድ ሊሆን ይችላል 1 ሞል ከሆነስ ምን እንለዋለን? ሞላር ማስ። So it is denoted by capital M and expressed by a unit of gram per mole represent ይደረጋል። ስለዚህ የሞላር ማስ ዩኒት ምንድነው? ግራም ፐር ሞል ነው። It is possible to calculate the mass of a mole of a substance in gram. So እንግዲህ በሞል ከሆነ it's possible to calculate the mass of mole of substance in gram. This can be done by multiplying the number of moles by molar mass. So mass of substance is equals to given number of mole times molar mass, which is gram per mole. ለምሳሌ calculate the mass of 2.5 mole of sodium atom. የሶዲየም ማሱ ስንት ነው? አቶሚክ ማሱ 23 ነው። ስለዚህ 2.5 ሲባዛ በ23 ብለን መስራት ነው። ኦኬ ሶ 1 ሞል ኦፍ ሶዲየም 23 አለን። 2.5 ሞሉ ምን ያክል ነው? 23 ሲባዛ በ2.5 ስንት ይመጣል? 57.5 ግራም ይመጣል። ሌላ ደግሞ what is the mass of 5 mole of sodium hydroxide? 5 mole of sodium hydroxide ምን ያክል ማስ አለው? አቶሚክ ማስ ኦፍ ሶዲየም 23፣ ኦክሲጅን 16፣ ሃይድሮጅን 1 አለው። ሶ ቶታል ስንት ይኖረዋል? 1 ሲባዛ በ23 ሲደመር 1 ሲባዛ በ16 ሲደመር 1 ሲባዛ በ1። እንግዲህ ሲባዛ ያደረግነው ለምንድን ነው? እዚህ ላይ እንደምታዩት ሶዲየማችን 1 ነው፣ ኦክሲጅናችን 1 ነው፣ ሃይድሮጅናችን 1 ነው። ስለዚህ ጠቅላላ ስንደምራቸው 40 ግራም ፐር ሞል መጣለን። ሞላር ማስ ነው ይሄ ሞላር ማስ። So mass in gram is equal to 5 mole of sodium hydroxide, so which is equal to 5 times 40 gram per mole. then ስንት ይወጣል? 200 ግራም ያክል ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ የተጠየቅነው ምንድነው? what is the mass of ነው የተባል 200 ግራም ነው ማለት ነው ማሱ እንግዲህ ቤዝ። So it is possible to calculate the number of moles of a substance from a given mass or number of particles. Okay. To calculate the number of mole of a substance from a given mass, we use a relationship number of mole, which is represented by small n, is equals to given mass in gram divided by molar mass of the substance in gram per mole. So n is equal to small m over capital M ማለት ነው። small n ምንድነች? number of mole small m given mass m molar mass. so ይህን ፎርሙላ እንይዛለን። ምሳሌ ስንሰራ how many moles are there in 18 gram of aluminum? Aluminum mass is 27. so molar mass of aluminum is equals to atomic mass of aluminum. ሞላር ማስ ከማን ጋር እኩል ነው? ከአቶሚክ ማስ ጋር እኩል ነው ማለት ነው። ሶ ስንት ነው? 27 ግራም ፐር ሞል። ጊቭን ማሳችን ስንት ነው? 81 ግራም ተሰጥቶናል። 81 ግራም። ስለዚህ number of mole of aluminum which is n is equals to given mass over molar mass. ጊቭን ማሳችን ስንት ነው? 81 ሲካፈል ሞላር ማስ ስንት ነው? 27 which is equals to 3 mole of aluminum ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምን ያክል ሞል እንደሆነ ማወቅ እንችላለን። ሞላችን ተሰጥቶን ደግሞ ምን መፈለግ እንችላለን? እዚህ ላይ ባለው ኤግዛምፕል ሞል ተሰጥቶን ማሱን መፈለግ እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ so the number of mole of a substance from a given number of particles is calculated by using the relation number of moles. Okay, number of moles
n is equals to given mass, given number of particles divided by 6.022 times 10 raised to 23 particle per mole ብለን ካልኩሌት እናደርጋለን። በሌላ በኩል ደግሞ የመጀመሪያው n is equals to given mass over molar mass ብለን ነበር የሰራን። እዚህ ላይ ደግሞ given number of particle divided by this number። ለምሳሌ how many moles are there in 9.033 times 10 raised to 23 molecules of ammonia? የተሰጠን ኤሌመንቱ ወይም ኮምፓውንዱ ማን ነው? አሞኒያ ነው። የጊቭን ነምበር ኦፍ ፓርቲክል ስንት ነው? ምን ያህል ፓርቲክል ተሰጥቶናል? 9.033 ታይምስ 10 raised to 23 ሞለኪውል ተሰጥቶናል። ስለዚህ given number of molecule is equals to 9.033 times 10 raised to 23 ammonia molecule ያክል አለ። So number of mole of ammonia which is equal to given number of molecule that is ይሄ ቁጥር ማለት ነው ሲካፈል ለ6.022 times 10 raised 23 molecule per mole. So ቁጥሩን እንተካለን ስንት ይመጣል? 1.5 ሞል ኦፍ አሞኒያ ማለት ነው። ሶ ነምበር ኦፍ ሞልን በዚህ ፎርሙላ ተጠቅመን ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። እንግዲህ የቁጥር 6.022 ታይምስ 10 raised to 23 ከየት መጣ የሚለው አቮጋድሮ ነምበር የምንለው ነው። ወይም አንድ ሞል ይህን ያህል አተሞችን ወይም አንድ ሞል ይህን ያህል ሞለኪውል ይዟል ብለን ከዚህ ቀደም ላይ አይተናል። ስለዚህ በዛ የተተካ ነው ይሄ። So here you can also proceed as follow. 1 ሞል ማለት 6.022 times 10 raised to 23 ሞለኪውል ነው። x ሞል ስንት ይሆናል? 9.033 times 10 raised to 23 ሞል። በዛ አይነት አካሄድ መሄድ እንችላለን ነው የሚለን። ስለዚህ x እንፈልጋለን። ሶ ክሮስ መልቲፕሊኬሽን በመጠቀም ኤክስን ሶልቭ ስናደርጋት 1.5 ሞል ይመጣልናል ማለት ነው። ሶ ይህን ፎርሙላም ተጠቅመን ይህንን ተጠቅመን ተመሳሳይ ቫልዩ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ጀነራሊ when the number of particle that particle may be either atom ሊሆን ይችላል፣ ሞለኪውል ሊሆን ይችላል or ፎርሙላ ዩኒት ሊሆን ይችላል ከተሰጠን ማለት ነው simply divide the number of the given number of particle by Avogadro number to calculate the number of mole. To calculate the number of particle in a given mass or amount of a substance, first calculate the number of mole of a substance and then multiply the Avogadro number. ምን እያለን ነው? number of particles ማለት given mass ሲካፈል ለሞላር ማስ ታይምስ Avogadro number. Okay? So number of particle ምን ማለት ነው? given mass over molar mass times Avogadro number. እቺ m given mass ነች፣ እቺኛይቱ ካፒታል ደግሞ ሞላር ማስ ስለሆነች ማለት ነው። ለምሳሌ what is the number of molecules of water in 27 gram of water? አሁን ምኑን የተጠየቀን number of molecules ስንት ነው ነው የተባለው። አቶሚክ ማስ የሃይድሮጅን 1 ነው፣ የኦክሲጅን 16 ነው። ሞላር ማስ ኦፍ ዋተር ስንት ነው? 2 times 1 ያ ማለት 2 ሃይድሮጅን አለው በአንድ እናበዛዋለን and 1 ኦክሲጅን አለን ቶታል 18 ግራም ፐር ሞል። ሶ ጊቭን ማሳችን የውሃ ስንት ነው? 27 ግራም። ስለዚህ to calculate the number of molecule we proceed as number of molecule of water is equals to given mass over molar mass times Avogadro number. Okay? ስለዚህ 27 is the given mass divided by molar mass of water times 6.022 times 10 raised to 23 molecules of water per mole, which is equals to 9.033 times 10 raised to 23 molecules of water ይሆናል ማለት ነው። ሌላ ኤግዛምፕል ስንሰራም calculate the number of atoms in 0.4 mole of nitrogen atom. Nitrogen atom has an atomic mass of 14.
So when the number of mole in a given is given, simply multiply the number of mole by Avogadro number to calculate the number of particles. Okay, number of nitrogen atom is equals to number of mole of mass times this Avogadro number. So number of mole of atom ማለት 0.4 ሞል ተሰጥቶናል። So this number divided by multiplied by the Avogadro number, which is equals to 2.4088 times 10 raised to 23 nitrogen atom ነው ማለት ነው። Okay, so the next topic is percentage composition of compounds. Percentage composition of compounds. Here, percentage composition of compound is the number of parts by mass of each element in 100 parts by mass of a compound. Okay, the number of parts by mass of each element in 100 part by mass of a compound. እንግዲህ መጀመሪያ ኮንሲደር የምናደርገው ማሱን ነው። ማሱን በስንተኛ በመቶኛ ማለት ነው። So the percent by mass of each element in a compound is calculated using the relation percentage composition is equals to mass of the element in the compound divided by formula mass or molar mass of the compound times 100. Okay, so to determine the percentage composition of a compound, we use the following steps. So we have certain steps. የመጀመሪያው ስቴፕ ምንድነው? Identify the element and number of atoms of each kind present in the compound. So compound ላይ ያለውን element እና number of አተሙን identify እናደርጋለን። Then calculate the total mass of each element by multiplying its number in formula of the compound with respective molar mass. ይህን ካደረግን በኋላ calculate the molar mass of a compound. Okay, then finally calculate the percentage composition of the compound by dividing the total mass of each element by molar mass of the compound and then multiply by 100 or simply use the percentage formula. ያ ማለት ይህን ፎርሙላ ተጠቅመን percentage composition calculate እናደርጋለን ማለት ነው። ለምሳሌ calculate the percentage composition of magnesium carbonate. ማግኒዚየም ካርቦኔት አቶሚክ ማሱ እያንዳንዱ ተሰጥቶናል። የማግኒዚየም 24፣ የካርበን 12፣ የኦክሲጅን 16 ተሰጥቶናል። ሶ ስቴፕ ተጠቅመን እንሂድ። ስቴፕ 1 ኤሌመንቶችን አይደንቲፋይ እናደርጋለን። ኤሌመንቶች ምን ያክል ናቸው? ማግኒዚየም አንዳለን፣ ካርበን አንዳለን፣ ኦክሲጅን 3 አለን። አቶሚክ ማስ ስንወስድ ደግሞ ማግኒዚየም 1 ሲባዛ በ24 which is 24 ግራም፣ ካርበን 1 ሲባዛ በ12 ግራም፣ ኦክሲጅን 3 times 16 which is equal to 48 ግራም አለን። ዜን ሞላር ማስ ኦፍ ማግኒዚየም ካርቦኔት ማለት 24 ሲደመር 12 ሲደመር 48 which is equal to ስንት ይመጣል? 84 ግራም ይመጣልናል። ፋይናሊ የተጠየቅነውን እንመልሳለን። የተጠየቅነው ምንድነው? percentage composition of magnesium which is equals to 24 divided by 84. 24 ከነ መጣታል የማግኒዚየም ማስ ነው። ምንድነው የሚል ፎርሙላችን? mass of the element in the compound አይደለም የሚል mass of the element in the compound ማግኒዚየም ነው ፈልጉ የተባለ የማግኒዚየም 24 ነው ሲካፈል ለ48 ሲባዛ በመቶ 28.57%። ስለዚህ 28.57% of magnesium is participated in this compound. እንግዲህ እዚህ ኮምፓውንድ ውስጥ 28 ኦልሞስት ወደ 29 ብናጠጋገው 29% የሚደርስ ማግኒዚየም አለን ማለት ነው። ቀጣይ ካርበንን ስናሰለው የካርበን ማስ ሲካፈል ለቶታል ማሱ ታይምስ 100 which is 14.29%. ፋይናሊ የኦክሲጅኑን ስናየው 48 ሲካፈል ለ84
times 100 which is 57.14%. ስለዚህ ብዙ ፐርሰንት ያለው ወይም በብዙ የተሳተፈ ማን ነው? ኦክሲጅኑ ነው። እንደምታዩት ኦክሲጅን እዚህ ላይ 3 ኦክሲጅኖች አሉ። ስለዚህ 57% ያክል ኦክሲጅን አለን፣ 14% አካባቢ ካርበን አለን፣ 28 ወይም 29% አካባቢ ማግኒዥየም አለን ማለት ነው። ኦኬ ሶ ካልኩሌት the percentage composition of magnesium carbonate ስንባል ካልኩሌት የምናደርገው የማግኒዥየሙን የካርበኑን እና የኦክሲጅኑን ነው። የማግኒዥየሙ ብቻ ከተባለም የማግኒዥየሙ የተጠየቅነው አጠቃላይ የኮምፓውንዱን ከተባለም የእያንዳንዱን ፓርት ካልኩሌት እናደርጋለን ማለት ነው። እንግዲህ so the sum of the percentage of the element in a compound is exactly expected to be 100%. አሁን እነዚህም ብንደምራቸው ስንት ይመጣሉ ማለት ነው? 100% ይመጣሉ ማለት ነው። However, due to the error resulting from rounding off, the sum of the percentage of different element in a compound may sometimes not add up to exactly 100%. ስለዚህ አሁን ይህን ስንደምረው ለምሳሌ 100 ላይ መጣ ይችላል ይለናል። ይሄ የሆነበት ምክንያት ምንድነው? ኤረር ስለሚፈጠር ነው። ኦኬ due to error ነው እንጂ 100% መምጣት አለበት ማለት ነው። Then there is a determination of formulas. How to determine a formula? I think this is the final or the last topic in this unit. There is a molecular formula. Molecular formula ምንድነው? Is a formula that shows the actual mass of an atom of each type of element present in a compound. ምኑን ነው ሾው የሚያደርገን? the actual number of atom ነው። actual number of atom ምን ያክል number of atom አለን in a compound የሚለውን ኢንዲኬት ያደርግልናል molecular formula ማለት ነው። Empirical formulas is a formula that shows the number of atoms of each types of element present in a compound in the lowest possible ratio. lowest possible ratio ከሆነ empirical formula እንለዋለን ማለት ነው። So it is the simplest formula of a compound. ለምሳሌ ምን አለን? name of compound ethane አለን። molecular formula ይሄን ይመስላል። empirical formula ደግሞ CH2 አሁን C2H4 molecular formula ምንድነው ብለናል? It shows the actual number of atoms of each types of element present in a compound. እንደምታዩት each types ነው የሚለና ስለዚህ እዚህ ላይ ስንት አለን? 2 ካርበን 4 ሃይድሮጅን አለ። ቡቴንን ስናይ 4 ካርበን 8 ሃይድሮጅን፣ ሄክሴንን ስናይ 6 ካርበን 12 ሃይድሮጅን አለ። ኤምፒሪካሉ ደግሞ እንደሚለው ኤምፒሪካሉ is the formula that shows the number of atoms of each types of element present in a compound in lowest possible ratio. lowest possible ratio ተመልከቱ። lowest possible ratio ማለት እንግዲህ አሁን እናቃል እዚህ ላይ በሁለት ብናቃልለው ለሁለት ስናካፍላት ይቺ አንድ ይቺ ለሁለት ስናካፍላት 2 ስለዚህ CH2 ሆነ። yes ይሄንም ለሁለት ስናካፍለው ለአራት ብናካፍለው ለአራት ስናካፍላት ይቺ ማቃለል ነው ባጭሩ፣ ምንም ሌላ ነገር የለውም ማቃለል lowest possible ratio ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ባጭሩ 8/4ኛ ስናደርገው ይሄንን እዚህ 2 እዚህ 1 ይሆንልናል CH2 ይሆናል። ይሄንም ስናቃልለው CH2 ይሆናል ማለት ነው። እንዴት ነው ያቃለልነው? እንግዲህ 2 እና 4 ተካፋይ ናቸው። በሁለት ብናካፍለው ይሄ 1 ይሄ 2 ይሆናል። 4 እና 8 ተካፋይ ናቸው። በአራት ብናካፍለው ይሄ 1 ይሄ 2 ይሆናል። ይሄንን በ6 ብናካፍለው 1 እና 2 ይሆናል ማለት። ስለዚህ lowest possible ratio ስለሚለን በዛ ፎርም አስቀምጥ ነው empirical formula እንለዋለን ማለት ነው። The compound ethane, butane and hexane are different compounds. Their molecular formula are different but have the same empirical formula አላቸው። ተመሳሳይ የሆነ empirical formula አላቸው። The empirical formula H2O showed that each of this compound consists of carbon atoms and hydrogen atoms in the ratio of 1 to ratio ነው እንግዲህ 1 carbon 2 hydrogen ነው። እዚህ ላይ እንደውት ratio 1 to ነው ስናቃልለው ማለት ነው። ይሄም 1 to ነው ይሄም 1 to ነው። ስለዚህ empirical lowest possible ratio ወይም የተቃለለው ratio ማለት ነው empirical የምንለው። Sometimes compound have some empirical formula and molecular formula.
For example, the empirical formula and molecular formula for ethanol is C2H6O. Okay? ይህ ሳይቃለል ዝም ብሎ ተቀምጧል። ለምን ካል እዚህ ላይ ሌላ ኦክሲጅን ስላለ ማለት ነው። The empirical formula and molecular formula for sulfuric acid ስንት ነው? H2SO4 ይለናል። አይቃለልም ከዚህ በኋላ። አሁን ለምሳሌ እዚህ ላይ ኦክሲጅን 4 እዚህ ላይ 2 ስለሆነ በሁለት አካፍለን ይሄን አንድ ይሄን ሁለት ልናደርግ አንችልም፣ ምክንያቱም ሰልፈር ስላለ ማለት ነው። እዚህ ላይ ኦክሲጅን ስላለ ማለት ነው። ያ ማለት 2 6 1 ነው ሬሾ፣ እዚህም 2 1 4 ነው ሬሾ ማለት ነው። ሶ ኤምፒሪካል እና ሞለኪውላር ፎርሙላ አንድ የሚሆንባቸው ኮንዲሽኖች አሉ ይለናል ማለት ነው። ሌላው determining an empirical formula of a compound. To determine the empirical formula of a compound from its composition expressed in a percentage by mass of each element, we use the following steps. So የተወሰኑ ስቴፖች አሉን፣ ወደ 6 የሚደርሱ ስቴፖች። እነዚህን ስቴፖች ተጠቅመን empirical formula ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን። የመጀመሪያው write the symbol of the constituent element። ሁለተኛ write the percentage by mass of each element below its chemical symbol. Then divide the percentage by mass of element by respective atomic mass to get the number of mole of each element. Then divide the number of moles of all elements by a small number of moles obtained in step 3 to get that mole ratio. Then the fifth step is, if any number obtained in step 4 is not a whole number, multiply all numbers by appropriate integer to make that number whole number እንዲሆን እናበዛዋለን። ስድስተኛ write the symbol of the constituent element side by side and the number obtained as a subscript to get the empirical formula ይለናል። ኤግዛምፕል ስንሰራ ይገባናል ይህ ስቴፕ። ለምሳሌ what is the empirical formula of a compound composed of 92% almost 92.3% carbon, 7.7% hydrogen. Okay, atomic mass of carbon 12 ነው፣ hydrogen 1 ነው። So step 1 ምንድነው የሚለው እዚህ ላይ the percentage by mass of an element can be considered as its mass in 100 gram of the compound ይለናል። ስለዚህ በስቴፕ እንስራው። የመጀመሪያ ስቴፕ ኤሌመንቱን አይደንቲፋይ ማድረግ ነው ወይም ሲምቦሉን መጻፍ። write the symbol of the constituent element carbon and hydrogen ብለን ጻፍ። ስቴፕ 2 ምንድነው የሚለን write the percentage by mass of each element below its chemical symbol። ኬሚካል ሲምቦላቸውን ከጻፍን በኋላ ፐርሰንቴጃቸውን እንጽፋለን። ስለዚህ 92.3 ግራም እና 7.7 ግራም አለ የተሰጠን። ስለዚህ ስንት 92.3 እና 7.7 ፐርሰንቴጁን ነው የምንጽፈው። ስለዚህ እዚህ ላይ ምንድነው የሚለን ፐርሰንቴጁ ባይ ማስ እንጽፋለን ማለት ነው። ይሄንን ቁጥር ስንት አልነው 92 እና 7.7። ስቴፕ 3 ምንድነው የሚለን divide the percentage by mass of the element by respective atomic mass ይለናል። ስለዚህ በአቶሚክ ማሳቸው እናካፍለዋለን። ለምሳሌ 92.3 ሲካፈል የካርበን ስንት ነው 12፣ የሃይድሮጅን ደግሞ 7.7 ሲካፈል ለ1 ሰው ውጤቱ 7.7 ሞል 7.7 ሞል እኩል ሞል ነው ያላቸው። ዜን አራተኛ ስቴፕ divide the number of mole of all element by a smallest number of moles obtained in step 3 to get their molar ratio. molar ratio ለማግኘት እንግዲህ በራሱና አሁን ለምሳሌ በዚህ አካፍል ነው 7.7 ሲካፈል ለ7.7 ይሄንም ልክ እንደዛው ስንት ሆነ 1 ሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ሬሾ 1 to 1 ነው ማለት ነው። ሶ አምስተኛ ስቴፕ ላይ ስንሄድ if any number obtained in step 4 is not whole number, multiply all numbers by appropriate integer ይለናል። እንደምታዩት ይሄ ኢንቲጀር ካልሆነ ነው የመጣው ውጤት። አሁን ይሄን አካፍለ ነው ኢንቲጀር ካልሆነ ምንድነው የምናደርገው በሆነ ቁጥር እናበዛዋለን ሆል ነምበር እስኪመጣ ድረስ ማለት ነው።
ሶ ስድስተኛ እና የመጨረሻው ስቴፕ write the symbol of the constituent element side by side and the number obtained as a subscript ይለናል። ኦኬ አሁን ምን እናደርገዋለን? ፎርሙላውን ጻፍ። empirical formula for compound CH ብለን ጻፍ። is not important to write the subscript ምን ስለሆነ 1 ስለሆነ ይህን ተጻፍን በኋላ እዚህ ላይ 1 ብለን መጻፍ አስፈላጊ አይደለም። ነገር ግን ይሄ 2 ቢሆን ኖሮ ለምሳሌ H2 ቢሆን ኖሮ ምን እንለዋለን? CH2 እንለው ነበር። ይሄ 2 ሆኖ ይሄ 4 ቢሆን ምን እንለዋለን? H2 C2 H4 እንልና ኢምፔሪካል ስለሆነ እናቃልለዋለን በሚቃልልበት ቁጥር ማለት ነው። የሶስቱ ነው። ይሄ 4 ቢሆን 3 4 ብለን ስለዚህ C3 H4 ብለን እናስቀምጥ ነበረ ማለት ነው። ግን የመጣልን ቫልዩ 1 ስለሆነ አንድን ማስቀመጥ አያስፈልግም ማለት ነው። ሌላኛው ኤግዛምፕል what is the empirical formula of a compound composed of 52.94 aluminum and 47.06% of oxygen atomic mass of aluminum 27 የኦክሲጅን 16 ተሰጥቷል። ስለዚህ ስቴፕ እንከተል። የቀደው መጀመሪያ ሲምቦሎችን እንጽፋለን። ከዛ በፐርሰንቴጅ የተሰጠንን ማስ እናስቀምጣለን። ያ ማለት አሉሚኒየም 52.94 ግራም፣ ኦክሲጅን 47.06 ግራም። ከዛ በኋላስ ይህን ለምን እናካፍለዋለን? ለአቶሚክ ማሳቸው እናካፍለዋለን። 52 ለ94 52.94 ለ27 27 የማን ነው? የአሉሚኒየም አቶሚክ ማስ። 47.06 ደግሞ በ16 ይካፈልና ስንት ይመጣል? 1.96 ሞል 2.94 ሞል። አሁን እዚህ ላይ እንግዲህ የተለያየ ቁጥር ነው። አሁን ኢንቲጀር አይደለም ይሄ ቁጥር። ከዛ ምን እናደርገዋለን? ለመጀመሪያው እናካፍለዋለን። ለመጀመሪያው ያ ማለት ለ1.96 ለ1.96 እናካፍለዋለን። so the small number of mole is ይሄ ነው የምናካፍለው ለስሞል ነምበሩ ስለሆነ ነው እዚህ ላይ በነገራችሁ ላይ። so ስናካፍለው ያ ማለት ከሁለቱ ስሞል ነምበሩን እንወስድና 1.96 እና 2.94 አለን። ስሞላር ነምበሩ 1.96 ነው። ከዛ ለ1.96 ለ1.96 እዚህ ላይ ለ7.7 ያካፈልነው ሁለቱም እኩል ስለሆኑ ነው። አንዱ ቢያንስ ኑሮ ለትንሹ እናካፍለው ነበር። ኤኒዌይስ ይሄ አንድ ይመጣል። ይሄኛው ስንት መጣ? 1.5 1.5 ማለት ስንት ነው? 3/2 ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ሆል ነምበር እንዲመጣልን ምን እናደርገዋለን? ሲንስ one of the number is a whole number ስላልሆነ multiply both number by 2 በሁለት እናብዛው። 1 ሲባዛ በ2 2 ነው። 3/2 ሲባዛ በ2 3 ነው። then final step ስንሄድ empirical formula for compound እንጽፋለን። እንዴት ነው የምናደርገው? አሉሚኒየም እና ኦክሲጅን እንጽፍና ሰብስክሪፕት አድርገን እናስቀምጣለን። አሉሚኒየም ላይ 2 ምክንያቱም እቺ ቫልዩዋ 2 ስለሆነ የአሉሚኒየም፣ ኦክሲጅን ላይ 3 እናስቀምጣለን። 3 እናስቀምጥ። ስለዚህ አሉሚኒየም ኦክሳይድ the empirical formula and molecular formula for aluminum oxide ይህንን ይመስላል ማለት ነው። so ሌላኛ ኤግዛምፕል ስንሰራ what is the empirical formula of compound composed of 80 gram magnesium 7 gram ናይትሮጅን። እስካሁን በምን ነበር ሲሰጠን የነበረ? በፐርሰንት ነበር ሲሰጠን የነበረ። አሁን ደግሞ ኤግዛክትሊ ቁጥሩ በማስ ሰጥቶናል ማለት ነው። ስለዚህ ስቴፕ 1 ሲምቦል እንጽፋለን። ስቴፕ 2 የተሰጠንን ማስ እንጽፋለን። ስቴፕ 3 ማሱን የተሰጠንን ጊቭን ማስ ለሞላር ማሱ እናካፍላለን፣ ወይም ለአቶሚክ ማሱ ማለት ነው። ስለዚህ 18 ሲካፈል ለ24 እና 7 ሲካፈል ለ14 እዚህ ላይ 0.75 ሞል መጣ። እዚህ ላይ 0.5 ሞል። ስለዚህ ትንሹ የትኛው ነው? 0.5 ሞል ነው። ለ0.5 ለ0.5 እናካፍላለን። 0.75 ሲካፈል ለ0.5 ስንት መጣ? 1.5። ያ ማለት 3/2 ማለት ነው። እዚህ ላይ 1 ማለት ነው። multiply the number obtained in step 4 by 2 በሁለት የምናበዛው ለምንድን ነው? ሆል ነምበር እንዲመጣልን። እዚህ ላይ 3/2 ስለሆነ 2 እንድትጣፋ በሁለት እናበዛለን። እዚህ ላይ 2 ይመጣልናል፣ እዚህ ላይ 3 ይመጣልናል። ስለዚህ empirical formula for the compound is
ማግኔዥየም 3 ናይትሮጅን 2 ሆነ ማለት ነው። 3 እንዴት ነች? ከዚህ የመጣች ናይትሮጅን ደግሞ ከዚህ የመጣች የቁጥር ነው ማለት ነው። ስለዚህ ኤምፒሪካል ፎርሙላን እንደዚህ አድርገን መጻፍ እንችላለን ማለት ነው። And the other topic is determining the molecular formula of a compound. እስካሁን ማንን ነው ዲተርማይን ስናደርግ የነበረ? ኤምፒሪካል ፎርሙላን ነበር። አሁን ደግሞ ሞለኪውላር ፎርሙላን እንዴት አድርገን ዲተርማይን እናደርጋለን የሚለውን እናያለን ማለት ነው። As explained above, some compounds have the same empirical formula and molecular formula. However, there are compounds having different empirical formula and molecular formula. In case of these compounds, the molecular formula is a whole number multiple of empirical formula. In addition to that, molecular mass of a compound is also multiple by the empirical formula mass. That is, molecular formula is equals to empirical formula times n. እንግዲህ ሞለኪውላር ፎርሙላ ማለት ላይ አይተነዋል መጀመሪያ ላይ። ኤምፒሪካል ፎርሙላ ደግሞ የሞለኪውላር ፎርሙላ ሲቃለል ማለት ነው ባጭሩ። ሲምፕሊፋይ ስናደርገው ማለት ነው። ሶ ምን ይለናል? ሞለኪውላር ፎርሙላ ማለት ኤምፒሪካል ፎርሙላ ሲባዛ በኤን። ሞለኪውላር ማስ ደግሞ ምን ያደርጋል? ኤምፒሪካል ፎርሙላ ማስ ታይምስ ኤን ይለናል። ኤን ማለት ምንድን ነች? which is greater than or equal to 1 ነች n. So it is possible to determine the molecular formula of a compound from its percentage composition and molecular mass of a compound using the following step አለው። ልክ ኤምፒሪካል ፎርሙላ ስንፈልግ እንደተከተልነው አይነት ስቴፕ ማለት ነው። የመጀመሪያው determine the empirical formula of the compound. ኤምፒሪካል ፎርሙላ እንዴት አድርገን ዲተርማይን እንደምናደርግ ላይ አይተናል። እንደ 6 የሚደርሱ ስቴፖች አሉ። then calculate the empirical formula mass. empirical formula ተፈለገን በኋላ empirical formula massን ዲተርማይን እናደርጋለን። then divide the molecular mass by empirical mass formula mass to get numbers that should multiply the empirical formula. finally ምን እናደርጋለን? multiply the empirical formula by the number obtained when the molecular mass is divided by the empirical formula mass. Look, ምሳሌ እንስራ ግልጽ እንዲሆን። What is the molecular formula of a compound having a percentage composition of 85.71% carbon and 14.29 hydrogen, whose molecular mass is 140? atomic mass of carbon 12 ነው፣ የሃይድሮጅን 2 ነው። so ወደ ሶሉሽኑ ስንገባ እንግዲህ ፈርስት ዲተርማይን የምናደርገው ማንን ነው? ኤምፒሪካል ፎርሙላ ነው። ኤምፒሪካል ፎርሙላን ደግሞ እንዴት ዲተርማይን እንደምናደርግ ላይ ስናይ ቆይተናል። ስለዚህ ስቴፕ 1 ሲምቦሎችን እንጽፋለን። ስቴፕ 2 የተሰጠን ማስ እንጽፋለን። ያ ማለት 85.71 እና 4.29 4 ሳይሆን 14 ነው። የ4.29 የሚለው በስተት ነው። 14.29 ኮዛ 14.29 ነው የተሰጠ። ከዛ ሶስተኛው ለምን እናካፍለዋለን? ለማሳቸው ለእያንዳንዱ አቶሚክ ማሳቸው እናካፍላለን ማለት ነው። ስለዚህ 85.71 ሲካፈል ለ12 ግራም ፐር ሞል እና 14.29 ሲካፈል ለ1 ግራም ፐር ሞል። ስለዚህ ስንት መጣ? 7.145 ሞል እና 14.29 ሞል። ትንሹ ይሄ ነው። ለትንሹ እናካፍላለን ለ7.14 ለ7.14 እናካፍላለን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ አንድ ይመጣል፣ ይሄ 2 መጣ ማለት ነው። ስለዚህ ሬሾ 1 2 ሶ ስቴፕ 5ን አንከተልም እዚህ ላይ ምክንያቱም ሆል ነምበር ስለሆነ ማለት ነው። ስድስተኛው ኤምፒሪካል ፎርሙላው ስንት ሆነ ማለት ነው? CH2 C ስንት ነው? 1 ነው እዚህ ላይ። H ስንት ነው? 2 ነው። ኦኬ አፍተር ዲተርማይኒንግ ኤምፒሪካል ፎርሙላ ወዴት እንሄዳለን? ወደ ሞለኪውላር ፎርሙላ እንሄዳለን ማለት ነው። ስለዚህ የሞለኪውላር ፎርሙላ ስቴፕ እንከተላለን።
ስለዚህ ስቴፕ 1 ምንድነው? ኢምፔሪካል ፎርሙላ አግኝተናል CH2 ነው። ስቴፕ 2 ኢምፔሪካል ፎርሙላ ማስ ስቴፕ 2 ምንድነው የሚለን? ካልኩሌት ዘ ኢምፔሪካል ፎርሙላ ማስ። ኢምፔሪካል ፎርሙላ ማስ እንዴት ነው የምናሰለው? 1 ሲባዛ በ12 ሲደመር 2 ሲባዛ በ1 which is 14 የዚህን ማለት ነው። 1 ነች በ12 2 ነች በ1 አበዛናት። ከዛ ስቴፕ 3 ምንድነው የሚለው? ስቴፕ 3 divide the molecular mass by empirical mass to get the number that should multiply the empirical mass ይለናል። ሶ ስቴፕ 3 ላይ እንግዲህ n ማለት ሞለኪውላር ማስ ሲካፈል ለኢምፔሪካል ፎርሙላ ማስ ነው። ሞለኪውላር ማሳችን ስንት ነው የተሰጠን? 140 ተሰጥቶናል። ሶ 140 ሲካፈል ለ14 which is 10 ኤናችን ስንት ነች? 10 ነች። ከዛ ፎርሙላችን ደግሞ ሞለኪውላር ፎርሙላችን ኤምፒሪካል ፎርሙላ ታይምስ ኤን ነው። ኤምፒሪካል ፎርሙላ ስንት ነው? CH2 ታይምስ 10 which is C10H20 ሆነ ማለት ነው እንግዲህ የኮምፓውንድ ኦኬ። ይህ ማለት ነው ሞለኪውላር ፎርሙላ for this example ይሄ ነው ማለት ነው እንግዲህ ስቴፑ ይሄን ይመስላል። So the molecular formula of the compound is C10H20 ነው ማለት ነው። When the empirical formula and molecular mass of the compound is given, we proceed in the same manner as shown in example 13 ማለት ነው ላይ እንዳየነው ማለት ነው። ሌላ ኤግዛምፕል እንስራ። If the empirical formula of a compound is CH2 ቢሆን and its molecular mass ደግሞ 70 ቢሆን what should be the molecular formula of the compound? ምንድነው ጠይቀን? ሞለኪውላር ፎርሙላ። ምክንያቱም ሞለኪውላር ፎርሙላ ነው እያሰላን ያለ። ምን ተሰጥቶናል? ኤምፒሪካል ፎርሙላ ተሰጥቶናል። ሞለኪውላር ማሱ ተሰጥቶናል 70። ሶ ስቴፕ 1 ኤምፒሪካል ፎርሙላን እንፈልጋለን ተሰጥቶናል which is CH2 ተብለናል። ኤምፒሪካል ፎርሙላ ማስ ደግሞ ስንት ነው? 14 ነው። 14 እንዴት መጣ? 12 አለ የካርበን ሲደመር 2 ሲባዛ በ1 የሃይድሮጅን ማለት ነው። ይህ 14 ነው። ሶ ኤን እንፈልጋለን። ኤን ማለት ሞለኪውላር ማስ which is 70 ሲካፈል ኤምፒሪካል ፎርሙላ ማስ ለ14 ማለት ነው ለዚህ ቁጥር። ስለዚህ 5 መጣ። 5 ተመጣ እንደምናደርግ ቀጥታ ይችን 5 እናስገባባታለን። ይቺ 5 ሲባዛ በ2 ማለት ነው። እዚህ ላይ እንደምታዩት እንግዲህ ሞለኪውላር ፎርሙላ which is called empirical formula times n ኤምፒሪካል ፎርሙላ የጊቨናችን ነው። ኤናችን 5 አግኝተናታል። ስለዚህ 5 ሲባዛ እዚህ ላይ 1 5 ሆናለች። 5 ሲባዛ በ2 10። ስለዚህ C5H10 is the molecular formula for this question ማለት ነው። ስለዚህ ክቡራን የዚህ ቻናል ተከታታዮች የዛሬው ኮርስ ይሄንን ይመስላል ማለት ነው። በሌላ እስከምንገናኝ ድረስ ይህንን ቻናል እንግዲህ ሰብስክራይብ በማድረግ ላይክ በማድረግ እንዲሁም በየጊዜው የምለቃቸውን ቪዲዮዎች ደግሞ እንዲደርሷችሁ ማለት ነው የደወል ምልክቷን በመጫን ቤተሰብ እንዲሆኑ በድጋሚ ያሳስባለሁ ማለት ነው። ይህን ቪዲዮ እስከመጨረሻው ድረስ ስለተከታተላችሁኝ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ሰላም።